Ömerciğim, ablacığım. Ne oluyor? Annem geldi abla. Ömerciğim dur, daha annemin gelmesine çok var. Hayır abla gördüm ben. Geldi annem. Nerede gördün? Rüyamda işte. Şapşik, rüya o işte. Birazcık daha sabretmen lazım. Akşama doğru geliyor annemler. Peki ne kadar kaldı? Bu kadar. 9 mu? Evet, tam 9 saat sonra burada Türkiye'de olacak annemler. Ne oluyor ya sabah sabah? Annem gördüm ben Naz. Ama rüyasında. Döndüler zannetmiş. Ömerciğim hani dün 1000 kere söyledim ya karanlıkta geleceklerdi hani. Ya baksana karanlık mı hava? Daha yeni sabah oldu ya. O zaman görüntülü arayalım mı? Ömer, acaba rahatsız etmesek mi? Belki uyuyorlardır, uyandırmasak mı annemleri? Hatırlıyor musun? Ben sana bir şey söylemiştim. Hani hatlarda küçük bir problem vardı ve biz onları görüntülü arayamıyorduk. Hatırladın mı? Ama ya sen de hep böyle söylüyorsun. Eskiden konuşuyorduk ama. Acaba biz şimdi ne yapsak? Bence çok güzel giyinelim. Aşağı kahvaltıya inelim. Ondan sonra ne yapacağız? Yaşasın, evi süsleyeceğiz. Evet, hadi yürü bakalım. Bütün balonları ben şişeceğim. En çok da kırmızı balon şişeceğim. Annem en çok kırmızı balon sever değil mi Nisan abla? Aslında ölmekten korkmuyorum. Tek korkum ben öldükten sonra çocuklarıma ne olacağı. Evet, Faruk harika bir baba. Ama nihayetinde Oo, uyanmışım benim güzel karım. gözlerine mi baktırsan acaba Faruk? Güzelliğim mi kaldı benim? Aşkım benim. Hala ilk günkü kadar çok güzelsin. Senin aşktan gözlerin dönmüş Faruk Gencer. Ama şu anda bütün dikkatim şunda. Ha. Bir de erkeklere duygusuzsun derler. İyi al. Aç bakalım. Ben kendim halletsem. Olur. Tamam. Gel. Hadi benim sana gel. Şu terliklerini giyin. Faruk, yapma şöyle lütfen. Yaparım. Hep yapacağım. Kız taştı boşuna mı durup durursunuz siz burada? 50 kere dedim değil mi gözünüzü ocaktan ayırman diye. Abla sen de az yavaş gel kurban olayım ya. Bizim de 2 gözümüz 2 elimiz var da. Hah, hanım görüyorum değil mi? Ayıcık iş yapmaya görsünler. Sen de şu mantıyı sonra yapıveriydin. Bu kadar şey var. Ay Mürüvvet. Efsun'umun burnunda tütüyordur şimdi benim mantım. Börek için de öyle dedin. Hayır yapacaksan yap da... Şunlar bittikten sonra biz de katışırdık. O bakımdan dediydim ya. Dayanamadım ne yapayım? Mürüvvet benim içim içime sığmıyor. Böyle el oyalanırsa akıl da oyalanır derler ya. İşte benimki o hesap. Doğru dedin. Yazık kıza vallahi aylardır gurbet illerde. Kolay mı tedavisiydi, ne bileyim hasretliydi. Eme bitti gitti gari, bitti. Çok şükür, Allah'ımıza bin şükür. Çok şükür Mürüvvet. Ah, çok şükür, çok şükür. Günaydın. Günaydın. Uyanmışsın
Nasılsınız? Haber verseydiniz giydirirdim ben Ömer'i. Hallettik Ayça ablası. Aman da aman güzel güzel uyumuş mu benim kuzum? Gel. Oh, oh, oh. Anneanne biliyor musun? Annemi gördüm ben rüyamda. Öyle mi? Annem geldi diye koşturuyordu, duymadınız mı? O da olacak inşallah. Şurada ne kadar kaldı ki ha? Bu kadar kaldı. Bu kadar mı kaldı? Ben senin bu lokum parmaklarını yerim, yerim. Günaydın. Günaydın. Oo, neler yapmışsınız ya böyle? Allah, sarma mı? Çok güzel gözüküyor. Naz yeme. Niye ya? Annem yiyecek onları. Ömer. Ömer gel bakayım. Yavrum bak biz herkese yetecek kadar bol bol yaptık merak etme. Nasıl da düşünürmüş anasını o ağızları yerim ben o ağızları. Vallahi ben çok acıktım. Şunlarla doyarım şimdi. Ay yok yok sakın karnını doyurma. Sabah kahvaltıyı teyzen hazırlamış. Ona geçeceğiz şimdi. Neyse o zaman siz buraları toparlayın. Ben sonra yaparım mantıyı. Ben ne yapayım Piraye Hanım? Geleyim mi sizinle? Ay yok yavrum yok sen evde kal. Buradakilere yardım et. Tamam. Ya ben bu kadar erken kalkacağınızı bilemedim ki. Heyecan anneanne. Sen ara teyzeni biz çıkıyoruz birazdan de. Ömer, hadi Leyloş'u arayalım. Koş. Koş, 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 koş. Ne oldu kızla? Ha? Ne oldu? Dediğim olmadı mı? Bak, kaldı, akşama kaldı. Gördün mü? Hayatım bitmedi mi daha? Yardıma ihtiyacın varsa... Nasıl? Olmuş mu? Çok güzel olmuş. Tıpkı eskisi gibi. Çocuklar anlamaz değil mi Faruk? Anlamaz. Hem anlasalar ne olur? Hı? Benim karım dünyanın en güzel kadını. Az önce birisi bana duygusuz mu demişti? Hadi şimdi toparlanma zamanı. Ben banyoda birkaç bir şey kalmıştı. Onları halledeyim. Buraları da toplayacağım zaten. Şimdi kalbim heyecandan duracak. Aşkım, o kadar bekledik. Birkaç saat daha ha?